Dođi, mila ženo. Još od prvog našeg susreta, ljubavi moja, osjećam miris i mekoću kose tvoje. Ti svetla, biserna, jedina i voljena žena. Misli na tebe se u glavi ovoj ludoj stalno prepliću i život moj novi po najlepšim ustrama se kroji. Dođi, mila ženo, ti što mi život oslikavaš u najlepše ljubavne boje. Žarko te želim i tebi ruke svoje iskreno pružam. Duša i srce moje gore i plamte od zaljubljene žeđi. Dođi, mila ženo, da te okitim najdivnijim rajskim cvećem. Dođi u sreći, tu i ostani. Dođi i moj kućni prag u večnosti zauvek pređi. Dođi, mila ženo, neiskvarene i poštene duše, usliši moje molitve i neskrivene želje. Dođi mi dok još imam snage da iskreno i snažno volim. Dođi da glavu svoju položiš na moje rame i grudi. Dođi da se uhvatimo čvrsto u zagrljaj. Pripij se, slepi se nežno uz mene i nikada ne zaboravi da te moje srce i duša neizmerno vole, da te nikad ostaviti u samoći neće. Vidim, draga, mila ženo, na tvom licu punom božanstvenog mira da si umorna, da ni sama ne znaš kako živiš istovremeno dva života, kao muškarac i kao žena. Vidim kako se sama boriš kroz život, ali da ipak veru i nadu nikada ne gubiš i da čekaš čoveka koga ćeš iz dubine duše iskreno da voliš i ljubiš. Pored tebe u mojoj glavi druge misli ne postoje. Jedino kad na trenutak zaspim, ti se nekud izgubiš. Ali i tad znam, osjećam da me želiš, da me voliš. Kada sediš sa mnom i pričaš, neka tvoji ništa ne brinu. Držat ću te nežno za ruke i kao kap vode sjajne čuvati na dlanu. Dođi, mila i posljednja moja ženo, da uživamo zajedno u svakom novom danu i milini od Boga samo nama podare.